Moni nonse amalawi konse kumene muli ine dzina langa ndine Herbert Chigada Bishop opanda mpingo wapano pa Mibao Television kulandirani manja awiri mprogramu iyi programu yapa Gome. Iyi ndi programu ine timakhala ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana posasankha mpingo chipembedzo china chonse kapena kusankha iya onse amene amabwera pano muloita ndi ubwera pano kudzakumana ndi a Bishop opanda mpingo kuti tidzacheze tifunsane momene ndithu munayambira nanga kodi zikuyenda bwanji mpingo wanu ndi ntchito ya Bishop opanda mpingo pano pa Mibao Television. Choncho lero lino ndi chimwemwe chachikulu chodzaza tsaya kuna kuti kwa nthawi yanga yoyamba ndikomane ndi a prophet iwowa kuti ndi a prophet koma ndi ngapemphe kuna kuti iwo adzitchule dzina lawo dzina lawo likhanga lino la chilendolendo ndiye adzitchule dzina lawo ndiponso utumiki wawonso awutchulenso ndiye tiyambe kucheza kuchokera pamene takulandira mbuzi zikomsa ndafotokozera kozera Malawi kuna kuno dzina lanu mutalitchula bwinobwino utumiki wonse mutawutchula bwinobwino famune mwache ndikhoza kuchita mispronounce mainawo zikoma Bishop zikoma kwambiri. Ine ndine Prophet Ike Tajiri. Prophet Ike Tajiri. Ike Tajiri. Tajiri. Yeah. Tajiri. Tajiri, yeah. Aha. Yeah. Ike ukwimira jani? That is Eden, then case for Kaonga. Oh, Eden Kaonga. Yeah. Tajiri. Yeah. Aha. Yeah. Ndiye utumiki wanu uchita kuti jani? Emmanuel Tabernacle of All Nations. Eton Ministries in short. Emmanuel Tabernacle of All Nations. Of All Nations. Yeah. Tanso kuti jani? It's like a revelation ya pamene ana matwins awiri ajana mimba mama yao. Yeah, said two nations they are anyway. So it's a gathering of all nations. Mesanga nyuso ndino na Bishop. It's yours. Chabwino. Yeah. Oho. Yeah. Inu munayamba liti utumiki umene munakhazikitsa liti? Tinayamba in 2012. 2012. Yeah, in 2012 is when we started the ministry. Musanambe utumiki umene ministry imene mapemphera mpingo wanje. Okay, I'm a member of CCAP until today. Until today. Yeah, I'm a member of CCAP. Oh. Yeah. I'm a member of CCAP, but there's ministry, Eton ministry. It's a ministry of everyone. Oh, it's a ministry of everyone. Everyone, yeah. Sumpasima ukazo vuta kuna kuti ndinu member wa CCAP Central African Presbyterian ndiye mukayambisenso ministry imene palibe ma conflicts enache pakati pa ino ndi a CCAP. Of course sizingakanike sizingalephere but in the due process they understand. I think this young guy, he knows what he's doing. Because maybe there was just maybe church whatever. They said no, my vision is not for a church. Ndiye kuti ikakwana tsiku lopemphera mumapita ku church kwanu ku CCAP. Yeah. Then mwina machema sana ndi pamene mapitano ku ministry anu. You are right. Oho. Yeah. Pamene sipali kachiopsezo pang'ono kuona kuti mwina mache asisi amachitana nomantha kuna kuti mwina mache nkhosa zambiri ziyamba kupita ku ministry yanu. Of course I can say almost 3/4 of my members were coming, they are members of CCAP. Members of CCAP. Yeah. But the intention is it's not to start a church. It's not to start a church. It's not to start a church. Come eventually. No. In fact, those churches are there enough. This time, what I understand is, Bible says, yes, I will build my church on this rock, and the gate of hell will not prevail. So it's this time to build the church in the hearts of people, not the buildings. Just as a ministry, we can build one another. That's all. Chabwino. Yeah. Koma maka inafuna ndidziwe chimene pambali paonera kuti no kumene ku mpingo wanu wa CCAP kapena inuyo ngati wachinyamata chonchi. Kukhala ndi chidwi choti muyambitse utumiki wapadera ngati umene mukuchita ministry ndi chifukwa chani? Ndinganene kuti pamene ndimakula ine I desired kuzagula ntchito zingapo. I wanted to be a pastor and I wanted to be a lawyer. If not, I want to be a medical doctor. A medical doctor. Yeah, so ndikukula I had that feeling. Then so booze as mabwera, but it was much. It was not much as my priority. I wanted to go for other fields like if not, then that's better. Koma tsopano tibwerere pa dzina lanu loti Emmanuel Tabernacle of All Nations. Sinachokera kuti?
nganene kuti should be around 2011, 2009, 2010, 2011. We used to. I am affiliated with the Ministry of Prophet TB Joshua so much. I'm the diehard of that. Yeah, I've learned a lot of things from him. So in those days, we used just to go to a certain house where we used just to watch the TV. To kungonera program chatiwonerere, and then there are makandi service awili. For example, morning service, then the makala break, then go for prayer line. So during that break, so what should we be doing? Let's be praying. Timango Pempe, we're waiting for second service every Sunday. We used to do those things. And then in the course of time, it's when we had the revelation. It was not our intention. Yeah, in fact, we had even the idea that maybe we should have a fellowship. We never had those things. Yeah, but in the course of time, we started. That was in 2011. We had the revelation. But still, almost, I think it's easy, let's just concentrate on other things. But we saw that, at the end of the day, we can be Jonas. Then we started. We are just 8 in the house when we started it. Nangapopeza kuti nthawi imene yoyo mumaonera Emmanuel TV kuti let TB Joshua ali ndi moyo. Yeah. Now that he is late, utumiki wa TB Joshua ukupitirirabe nanga inuyo ngati ukupitirirabe muli ndi chidwibe yomaonera Emmanuel TV? Yeah, in fact, I watch Emmanuel TV more than before this time. Oh, more than before. Yeah. Oh. Yeah. He's passing out in Nakupansaniso ni Mangolomera ena. Yeah. In fact, even if I put I have to go on the internet to watch his services. He's preaching sermons. Kodi amangobwereza tsopano maulalikira cha TB Joshua kapena akazi wawaja akupinda amene akulalikira? The wife is running the ministry while there's a broadcast of the service of the big man. Yeah. Okay, tiye tibwere kwa inuyo. Tsopano ministry muti inamuna ikhazike 2012. Yeah. Pakali panopa muli ndi malo ena aja amene mumatumikira ministry wanu kapena inene kuti ma branches kapena mwangufuna muli ku Karonga kokhako basi? We don't have a branch. You don't have a branch? Yeah, just in Karonga, that's all. Tsopano ngati inuyo muli ndi ku Karonga kokhako mau utumiki umenewo ndi wa Mulungu eti za Chikristu. Mwina mwaje nkutheka kuna kuti anthu ena ache akuno kumwera kapena apakati kapena ochokera komwe kumwazi angafune kumamva mauthenga anu inu ndiye muli ku Karonga kokhako muganiza kuti ndizithandiza? Of course, the answer we have for the technology. Today we're on Mibawa TV. By this media, it means they're hearing the message. Yeah. Because as I have said, we are not here after the church. So we're just meeting there for prayers, that's all. Muli ndi malingaliro maganizo ena ona kuti patsogolo pano ngati Mulungu angakuthandizeni kuti mudzapitirize utsekula ma ministries anuwa ku Nzuzu, ku Lilongwe, ngakhale kuno ku Blantyre? I think Sindiyanka from support it's God's will. It's God's will. If God say yes, who am I to say no? But as for now, those ideas, they are not there. So if God says you should open a church, then you can open a church even tomorrow? On church, no. Why are you refusing to open a church? There's a vision I received. We received the vision. So a vision cannot change. Yeah, but other things can change, but not the vision, the purpose, the objective of the ministry. Pamene inuwe munayamba uministry mu 2012 kufikiza na lero lino, kodi anzanu enaje ma relatives kapena anzanu enaje sana kale akuone nani unakuta kodi chifukwa chani mukwamba uministry bene? There was a lot of things that happened erupted there because of that. And by then we are starting something where we were in another side where I'm a member, people have not understood it. So it means there's a lot of things that was coming by Strumo. Used to tell them no. That is, if you have received this message, so don't have any other option. And the minimum organizers. I remember one time, one of the church colleagues called me and said, we have heard, kutifuta mambisa church mspempera mama mpaka mazuru.
tena nangu wafunza amena kuuza ndi mulungu wauza muzandiuze ine is a prophet mundiuze ine. Okay, if it is a prophet ndikapempherepo ndoti mulungu watumadi because means mulungu sanani sanatuuzepo ife unless auza iwo kuti they have to inform us. That was the answer. So little by little, if I even to at our church, I do preach in our church. Yeah. Kodi inuyo kuti muchele kuti a prophet. Sina karabwanji anakuuza ni ndani, anakupatsani udindo kumene okhala prophet ndi ndani. As I have said it, when we started in 2012 the ministry, we were just calling our names. Then in 2015, when we were at the prayer mountain, I and my co-workers in ministries, when we had the revelations. In fact, it's not me. I can say I was told in the vision, but I've never told anyone. But my friends, they confirmed it. I think this is it. Then this is the message I received on this particular day. A prophet tajiri. Yes, sir. Kutsogolera utumiki wa ukulunga tumenewu Eton Ministries. Ndi chinthu chachikulu kwambiri. Funso langa kwa inu, kodi pokhala prophet popeza kuti munachiruzira munamba mwapita kapena ku sukulu ya ubusa Bible school sort of? I've never gone to Bible school. You have never gone to Bible school? Yeah. Muli ndi malingaliro amene ona kuti mudzapita ku Bible school? No. Why? Because I'm into another field and disease to my belief, there's nobody who can teach us about the things of the spirit unless there's a management. To my Bible school just for management of when you go to CCP, they own theological college, okay? You go to Assemblies, it's the teacher out there in their ministries. Okay? Yeah. Ours came by the revelation. And by the way, I'm at the college, I'm doing some courses, which is parallel to the same field. Yeah. Simuganiza kunena kuti no inuyo ngati simungapite ku Bible school amene muli mtsogoleri kuchidwise kunena kuti you are a founder of this ministry? Yes, sir. Now you being a founder of this ministry, simuti mwena mache mukhozo zapezana ndi ena ache ma members anu amene anapita kwambiri ku za Bible nkuma kuchita ni challenge inu. Don't you think it is important for you to go to the Bible school? No. No? It's not important. If they want to go to Bible school, they can go ahead with their Bible school. And they can be used in the same ministry because we can acquire information from different sources. We are working towards the same goal. So they can go to the Bible school, they can be doing the ministry. Pakali panopa membership yanu ya utumiki umene muli pangati? Tingane kuti we don't have a member, but in our gathering we exceed 200 plus, but we don't have a member. Mutanso kuti buchani kuti you don't have a member? I'm a member of CCP. You're a member of CCP. So a person cannot be a member of two churches. Okay? If today God can call me home, see the CCP, they're going to conduct my funeral. I'm affiliated to them. Okay? We are coming for these services just to build one another in the things of God. We are not after membership, no. For example, nusu Bishop Chigaba. Mwendi church ngati? Yeah, ine ndine osiyana ndi inu. Chifukwa ine ndine bishop wopanda mpingo. Pamene inuyo muli ndi ministry yanu imene ichita kuti Emmanuel Tabernacle of All Nations. Eti ine ndimapita paliponsepo. Yeah, chifukwa ndine bishop wopanda mpingo. Kodi tsopano inuyo a prophet Ige Tajiri. What have been the challenges from the time you started to date? My challenges, I mean, kumana now ndi otani pochita run ministry mene. Dingane uti most of challenges imakaya uti it should be financially, yeah, because when you are coming up with a ministry and it means everything have to depend on the same ministry to run it. When organizing my services, it's the same ministry. We don't have any donor, but
God is our donor. So God is your donor. Yeah, the most challenging to run the thing, as for now, nowadays everything is about financial thing. Ndiye kuti mumadalira anthu amene amabwera ku ministry kutumiki umenewu kuti apange ma contributions. Contribute and overnight in the program let's do this thing, then we move forward. Muli ndi malo amene mmakumana nawo, mmakumana ndi anthu amene akapena mmakumana mmangopita ku phiri makakumana mwachisawo choncho. No, we have bought a land. We bought a land. You bought a land? Yeah, we bought it in 2020. Yeah. You built it? No, we are just built a Mangoti Chitembe. Yeah, so we are doing our services, and if we have got big services, for example, the one that we broadcast last time on Mibawa, we go for a big hall, like Mahema Secondary School hall. Majida haya? Tumepanga haya, yeah. Ndalama mmazitenga kuti popezo kuna kuti inuyo kuti ndi chinthu yotero mmazitenga kuti muli ndi okuthandizani? Okay, from the same church. From the same church? Yeah, from the same ministry. And we have got my well wishers. Yeah, for example, the people maybe who had an encounter with the ministry, and then we got services, the support here and there. Yeah. A prophet? Yes, sir. Muli pabanja? Yes. Oh. Yeah. Muli pabanja? Yeah. Inuyo okhala prophet wa utumiki umenewu Eton Ministries. Nthawi mmaigawa bwanji kuna kuti no mutumikire kubanja ndiponso mutumikire so kutumiki umenewu, and again being a member of CCAP, nthawi yanu mmaigawa bwanji? Okay, we can just say that we just prioritize what is coming ahead of you. How then? When it comes to work of God, we focus on the work of God. When it's time to be with the family, we go with the family. If there is a program to CCAP that needs me to attend, I'll go there. Yeah, that's what I can say. Yeah. Amalawi, musaiwale tu kuti tili nkatikati mwa programu yathu, hii programu yapa Gome imene imafumira pano pa waire shakanema ya Mibawa muzinda uno wa Blantyre. Ndipo ine dzina langa ndine Herbert Chigada amene ndili bishop opanda mpingo wa pano pa Mibawa Television. Lero ndithu kwa nthawi yoyamba kukumana nanga ndi a prophet Ike Tajiri kuchokera komo Karonga koma ali kuno ku Blantyre amene ndakupanda nawo anabwera pa khomo bati ati onani ndi a bishop ndiye kuti mwandipeza ndine ndi nthawi ino imene tikucheza ino. Ndiye ndikupitira kucheza nawo iwowa a prophet wa kuti timve zambiri za iwowa. A prophet manena kuti muli pabanja komanso mmatumikira ku CCAP Karonga ndiponso muli ndi utumiki umenewu. Ndiye mafotokoza nchizungu chanu mwanena kuti mmachita prioritize eti kuigawa nthawi kuna kuti ikhale mwakuti. Kodi makamaka pambali pakunena kuti ndinu prophet oyang'anira utumiki umenewu pali mmagwira ntchito? I does business, then I'm doing school. Mpanga school? Yeah. Ya utumiki omweko? No, I'm doing law. Law yote mzidzachita komweko ku utumiki? Law as a general. I'm studying law. Apart from the ministry, I'll be working again by God's grace. Oh. Yeah. Ndiye mutumiki mudzakhala inu muli lawyer oyimirira utumiki wanu kapena no lawyer oti akhoza soka kulembani ntchito kuboma? Bwino kulembedwa ntchito ndi boma and working for under the judiciary, any aspect of the government where I can fit in. Simuganiza kuti zidzakhala zovuta patsogolo kuna kuti muzidzakhala otanganidwa kwambiri kuti muyang'ane ntchito imene ya kuboma ya lawyer ndi kuti so muli utumiki wanu kanu pabanja nokano so muli ku CCAP simudziwa kuti muganiza kuti mudzagwira nazo njakatayi timatero kuno? Ndinganene kuti everything, there's time for everything, okay? I'm doing school, I've got ministry, I've got a family. And you do business? And do business here and there. Yeah. What I can say is still more. It's a matter of just to prioritize the program that's ahead of you. Yeah. I think on this time,
okay, I'm supposed to have a service or a night of prayer. I'll see where can I fit. By the day, in fact, God is not the God of confusion, it's the God of order. Yeah. Ndi ubwino wanji wakuti no inu okhala kuna kuti no ndinu profeti komanso mukuliso muli pa ntchito ndi ubwino wanji onera kuti no munthu khala mtumiki wa Mulungu adzikhala ndi omagwiranso ma business kapena magwira ntchito ubwino wake ndi wotani? Sipano mumangodalira no za ku ministry zakamapereka ndalama zachopereka zokumadalira zomwezo. I can say that ministry is like a private entity. Private entity. It's a private entity. In the leadership yake. Okay. I can be like an overseer, but there are other people who are running the ministry. For example, I'm here in Blantyre. There are other people there. You see, it's an entity. It has its own procedures. It has its own things. Okay. In fact, it is also ineso dimapanga support utumikio. So it's not the ministry supporting. Sometimes what is coming from what I'm doing privately. My business standard is supposed the work of God. It supports the vision. In other words, you don't benefit from the ministry. I don't benefit. You don't benefit. Yeah. Koma inu enda mene machita so support ministry. Ministry. Yeah. Kodi pali monga ngati tikakhala kuti tili machalichi umu timakhala ndi tima department tosiyana choncho Tanyamata azibamba kulakulu. Is it the same also mu ministry yanu kuna kuti no mumakhandi magulu mathani achinyamata kulakulu things like those? Yeah, it is there. It's there. It's there. Yeah. Yeah, because there are certain messages that is direct with the youth, and it's only the youth that have to hear those messages. And by the grace of I'm also a youth, it means I can be inspired to them. A prophet had to awawa. Akupanga manage is easy. You think if you can live this life. Okay? And we put makolo watu. Okay? Those are azimai kandi azibambo. When I go there, there is also a message that is suiting in them. Yeah. But most time, in all those departments, apostle, for example, the apostle Chunga, you spoke with last time. I can say the one who is leading the ministry, controlling the ministry, even if I'm available, that's Apostle Chunga. If there is any need, it's Apostle Chunga, come, prophet, but everything, when it comes to me, everything, you can manage. A prophet, iringa kale funsolanga lo chiriza, ngati singabwere linanso ndionena kuti no panopa tikukhala nthawi yotsiriza yakumapeto kwa nthawi. Sindikudziwa kuna kuti inuyo ku utumiki wanu mumalalikira mauthenga a mtundu wanji molinga ndi nthawi ino imene tikukhala ino. We preach about the coming of Jesus Christ, the second coming of Jesus Christ. Apart from as we're waiting for him, there are other things we have to consider in the process. We're living a life which is pleasing to him. Apart from that, we also should do our investment for our lives, for our family. Apart from praying, there's a family that's waiting for us to another side. Yeah. And in my ministry, we just have 2 services, Thursday and Sundays. That's afternoon. I said, no, we cannot have a lot of services because, and remember, you have got a family, you have to go out there and work and do business in order to support your family. So that is what I'm trying to plant in their hearts. Masiku anowa kuli nkhani zimene zikuchitika zikumveka ma social media ngakhale so mwina ndi mwina mosiyana kuna kuti no azimayi akwatirana azimayi okhoka azibamboso makwatirana azibambo okhoka monga ngati inuyo mukhala mkazi wanga pena ndikhala mkazi wanu zimene zonse mukuzilimbikitsanso mu ministry yanu. Sizingachitike. Sizingachitike. It's against the doctrine of the Bible. It's against the Bible. It's against the Bible. It's against our belief. Okay. Yeah. And we cannot stop them. Okay? Because those are the signs of the end, of the coming of Jesus Christ. Oh, is that so? So when we're trying to stop, it means we're saying God just will not come. Jesus mentioned in the end, this thing is going to happen. So when we're seeing those things happen, you know that Jesus Christ is about to come. So it has to happen to give us a awakening call that Christ is about to come. Munjira inaje kukwatira na mona okhoka kapena azima akaza okhoka si chinthu choyenera ya si chabwino. Nzo Bible simalola. Simalola.
In fact, the Bible said, ngati mungu apedza munthu opanga zimenezi, take stones, that's the Old Testament, okay? And thrown him to the point of death. A prophet, muli ndi mawu otsiriza amene mungu afotokozera Malawi. Zikomo kwambiri. Chimene ndinganene nena kuti ndife Malawi, ndife anthu okondana. Ndife okondana. Ndi mapato osiyana, mapolitical party osiyana. My political party should not determine our relationship. And many mwa yankhula kunongo simusangalani mpingo ayi. Osatizibwera pano kuti ayi inu this part or inu ampingo simukala kumwamba. No. Okay? It is God who is going to comfort our life. Our life is in the hands of God. It's not our preaching, it's not whatever we're doing that can change somebody. It's the voice, it is the power of God. That's what I can say. A prophet Ike Tajiri ndikuthokozani kwambiri kuti munabwera kuno kumibawa television kudzakhala nafe program ya Pagome. Mungu akutsogolereni pamene mukupitiriza ndi utumiki wanu ochedwa kuti Eton Ministries. Tathokoza kwambiri. Amalawi tikatenere kuti tsopano tafika pa mapeto penipeni pa program yathu iyi program ya Pagome imene lero lino kwa nthawi yanga yoyamba ndinali kupecheza ndi amene ali mtsogoleri wa utumiki ochedwa kuti Eton Ministries, Emmanuel Tabernacle of All Nations, mene ukupeza komu kukaronga. Iwo ndi tundi ya prophet Ike Tajiri amene ndacheza nawo ndikupe kuti matulapo ziwiri zitatu nkucheza kwa watu mene ndacheza nawo iwowa. Koma ndili chikhulupiriro una kuti tsiku lina chadzene kuti a bishop bwerani kuno kukaronga mudzaje nawo Susa, mudzaje nawo mpunga wa kilombero wa kukaronga. Ndidzakhala ukonda kudzapita kumeneko ndikupe kuna kuti wasangana program chonje ine Herbert Chigada bishop opanda mpingo wa pano pa Mibawa Television osaiwala Nyamata amene anali pa kamera Frank ndiponso tuonge amene anali ku Final Control Center ndikuti ya Nyamata magwira ntchito yopambana ndipo Yehova Mulungu odzodalitsayo akakudalitseni pamenenso tikuyembekeza kuna kuti sabata yamawa idzakupatsani atsogolere ena. Bye bye.